Debatado siletua. Sudah maita di paroro. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Parusin amin. Sian Jakarta, Ella. Jadi mau lu kami sian kami sebajuta asal diberkatin Tuhan mak dan diberi kekuatan kesehatan terhadap Tuhan yang Maha Kuasa. Terima kasih. Musik. Simamora, Jakarta. Tapi ulos ini untuk mengikat kita supaya kita lebih erat. Supaya kita lebih memperketat persaudaraan kita Simamora dan Simanjuntak. Itu aja saya berikan kepada Ito ya. Terima kasih. Musik. Hamung burnami do naborunami dison rorohami ula-ula muna marga Simajuta lao pasahaton ulos na gajang ulos na hapal ulos torop rabu saya gajang matong umur muna hafal matok pasu-pasu calon muna siya namata nomor 2 debata jala gajang mau umur muna soalnya dokon ninda tua-tua mah pinati kujur tu tolong tapian tu dia pe hang mangalak ka amang burnami tu sima hamu dapo parsaulia tu raja nami asama karade nakoruna keluarga be Simajutak Forum Simamora Jakarta ulos tua mangkoruna keluarga Aritonang baru Simamora Tangerang ulos tua amang beruna keluarga be Sihobin baru Simamora Palembang ulos na gajang ulos si torop rabu do ulos na hapal pangidon nami do tua mata nomor 2 debata asa sudah hitai bagasan las ni roha terlumu bima diulat taut sadarion asa songon na do ni si tua-tua balitang main na pagabe tumudalo si tuduan arita do gabe alana takas do hitamar si Paulo luan maulate matutuata musik. Ya lanjut atur musik Raja Namang Guru opat kakak ma raja nami opat kakak opat di sini Saya gajang ma kau murtabi las marwa muna saat na sol satu botean nung ngadengga saat ulot tasadion saya saat meta tu parosan satu panggabean matutu raja 10 kakak ma mong se raja nami sahabat tuhami nomor 2 tubuh nadong dari Palembang raja nami gabe Raja Namuru gabe Kurayamu Raja ni Namang Guru nangkobe jadi baula tema Amora
Disok kami jongjong noeng si majutak si tolu sadaina pasahaton ulos tuhamuna dohonom ma songonido ni si tua-tua mesi tabatua main na perlinggoman ni si boro amatta de batama si lihat tua sayhok mahita di parorot. Maju tu Raja Nami. Mandongan tubuh. Paparan ni Putta Toga si Mamora. 10 paka. Nabar Jolo keluarga R si Mamora baru lubis. Amang Udana Sri Gading. Napa 2 tahun keluarga B si Mamora baru setorus. Amat Jeremy Amang Udana Talang Kelapa. Napa Teluhon keluarga B si Mamora baru si Bolon. Amang Udana Raju. M si Mamora baru tabunan Amat Jonathan Amang Udana Tanjung Siapi-api keluarga Depur Horas na humotong. Horas. Jadi disok kami jong-jong ate. Jadi mau lihat no tua-tua ruduk neme do gabena. Mau lopet tungadongan non nasoapa lapas. Muki hula-hula gebe ulosan ate masih beregam mahita ate. Jadi dihamuna hoholongi hami disok kami mabuan ulos. Didot na tua-tua ulos na gajang maun, ulos na hapal, ulos si torok rabu. Sada do naho pangido hami. Didok upasan na tua-tua. Pinalo giring-giring, tarbege turura balian. Sai de batama mangiring-iring kamu. Dilehom atuhamu persaulian. Ema tutu, musik. Rohami neng pasahaton tanyang tu hatta pardinggap basay marhite pasahaton ulos nagajang ulos nahapal ulos si torok rabu. Musik. Jadi semangat di toko itu kamu baru nami. Itu kakak. Itu. Gabe Raja Namuru, gabe. Keluarga FT Rumah Horbo baru si Mamora. Aman Yokta. Tonggo pemusik. Betul. Dua matutu saya gajang mau bermuna ditabai Tuhan tak kasih nadongan doa kasih las niroha. Suang songoni nang akka pangiduan dilihat Tuhan tak sinakap niroha jupangata tujulan narion. Songon hatan ini tua-tua madohonon nami. Hausi martolu di dolok ni panaparan. Saya leleng mahau mangolu pengkeng saur matua. Huhut dihaliangi akka paparan. Matutu Raja Nami. Musik. Jadi maulah tema. Las ni Roha. Dihamu dongat tubuni pamurun nami. Dison huwag kami ulos na gajang, ulos na hapal. Songon na dokon ni hatan na tua-tua na madok. Gajang ay ni bodar bagas ay ni sumur. Saya si gajangur mahamu huhut si toro pinopar. Matutu Raja Nami. Taudu tim Abu Raja Nami. Molo uluson paritiadon. Dihamu bereni Mamora. Molo mas masuk tu taido. Jala pertama mu ajalo ulusna gajangon. Senggia gajang mamurmu saat dunar taupu. Betul tak? Musik.
neo pasahaton ulos nahapal ulos nagajang si torok rabu. Panginoon nami tutuhani asasaha masong na dokon ni upasa. Emes tabatua perlinggoman si borok. Amat tadi batado nomor 2 luhut mahita di paroro. Matutura dyan. Musik. Raja Nabi, Tupariban depe pitu kakak. Itu. Tupariban pitu kakak. Jadi kita nomor 2. Sama ngarade pengurus. Asa mangarade hamu pengurus nami. Oras masyarakat bimbalati badi hamu hula-hula nami. Di dulu misi japongan. Martaba-taba matong rodi hamak panauli. Suak songoni manangak kapas samotan. Musik. Perjolong mauliate mata pasata tu amat mertua de bata. Diholong na dihita sa luhup na. Terlumumi ma di baga sa tikyon, di baga sa stadarion. Tung masayuli sude. Pesta tau laut tadi son. Ima inaung majalo. Paso-paso pardong staripion yang kota. Sian joron itu hatta marhite na posona. Jadi dihamu tulakku, ale hola tulang wajau pribadi satu kemat dokati kodohonokku doi. Ala beremuna dawate pribadiku mayate tulang, dok na tulakku di son. Jadi tung madokata pe awate akan tulang di son, na siap persadan ni PSSIB persada si maju taksi tulus ada ina dok boruna monate akatulakku di nahu hatahu penonak hata naulina siap tuhata te akan tulang. Jadi maulate ma dihamu pengurus besar ni tugas di Mamora na di kota Madia Palembang. Jadi hadihamu amang borunami. Maselas doroha mamereng. Terlemubi ma di tikyon. Nunga di halo jahok kamu. Sude akan nama sadot ulau na maragami di punguani. Tamamat kita madok maulate itu hatta. Ala dipergugui dohamu amang burunami salukna di namanguluhon namangulahon di punguani pos dorohanami siatu hatama jalohamu gogo hahi pasoni tujuloan narion asyang giak boy toktong dengan uli sude AHP nataula dia kapunguatai jadi maulate ma dihamu tu amang buru nami sa linai upasatami song siya kami pengurus ni sian persadan si maju taksi tulus ada ini ada boru ne Palembang dison huwa kami ulos tuhat tama nama masumasuhon uloson jalaon hola perhitian maun tangyang nami tuhamu gajang mau murmuna tuaka arina nengro di bagasaka hipaso mahamu pos maruhamuna donganan ni tuhatta dohamu dina mangurus mangula si ulauni di punguani. Jadi dohono matok songon hata ni si tua-tua. Asa sahak masulu, sahak matu bortean, sahak tu tiga ras. Leleng matong hamu amang borunami mangolu. Sahak matu panggabian, sahak matu parhorason.
Tarus semua musir. Pangaleon akka pasu-pasuna manabayak kana ulina denggan tujulan narion asa tontong marhite ulau muna pangulau muna di pumuani si bailas niroha di sude akka keluarga besar Raja Simamora. Saya dipargoge tuat tamahamu ditabayak kasinadongan asa martaba-taba silas niroha di keluarga besar Simamora marhite pangulau muna di punguan Raja Simamora. Jadi di las nirwata sadarion upasa tami ulos nahapal ulos nagajang ulos torok rabu songa pangiduam mon asa dilihat tuata diamu gajang ni umur suang soninang ditabayak kasinadongan nang torop ni penop paparan. Jadi songon hatani na tua-tua madohonon nami nakok tu dolo ni perbatua manatap tu panaparan. Saya dilihat tuata madiamu tua dohot umur nagajang huhu dia liangi akka peparan. Emma tutu raja nami. Marmutik matabu-tabu mardepak ko mata niari. Saya hot madiamu pasu-pasu didongani Tuhan ganupari. Emma tutu. Musik. Jadi malate ma di tuata, malate nang di perpunguata. Terlumuvi ma di apala di uloton di bagasan di sadarion, nunga marhaujungan di nama jalwadat do manggaradat, iman nan yuluhon di persinabung, do taka protokol. Marulahulak mangulahon-ulahoni dang marnaloja, apalagi song kita nangate. Narut main lecelo jalekku. Jadi di son rodo hami songon mabuan ulos nahapal. Napita tua mata mertua di bata sehapal ma pasaria pasamotan di pasat tuata tuamu tua karina mangihut. Di son gajang si torok prabu. Segajang mau murmu tujulan nyarion. Dinalao mangula ulamu terlumuvi dinalao mangaradoti akkaulaon songon nataulahu dia palartikyon asa omma tutudalan nami napita tua mata tu martua di bata asa dohonon nami ma sanadok ngina tua-tua mesita batua perlinggoman misiboro dewataro silotua saluhu nama kita di paroro emma tutu sama saha nisuru saha matubotnya nunga satu loto di bagasan ni sadario sama kita tu panggabia saha matu parhorasa dia mau bermusik kami mau leate ma di tuhata, mau leate nang di parpunguata, dihamu amang boru nami Raja Simamora, di son nunga jongjok kami Raja Simajutak si tolusa daina, suang songoni nang boru nami na adong di Palembang tar lumubi na Rosia Medan doho na siya Jakarta, amang boru na burju, berek madus di rohanami na marhaha maranggion, pasahaton hatanauli do hatanadinggem ma tuboru nami nang helanami. Jadi nas marwane mang boruku ulima nang karwane parton dinong boruku ate. Jadi dihamu helanami doho boru nami. Diare nong tiniti mo tutu di bulan nong binuhul iparnako ni matanyari di pargo ni matani bulan asa tong nako matutu parhorasan go manang pasamotan dihamu na dua boruku do helaku. Nunga marok kapamusongo bagot, marsibar sokona balang. Na dua mahamu gabisada, lapatanna, sisada hata, sisada uluan, sisada padohan, ima pagiduan nami, songon amangudam na adong di Palembangon. Tarlumobi di helanami doho boru nami. Dihamu helanami nang boru nami, anggo pangitubu, abang mana marboru torus, siam Medan inang dot hoa makela
alai anggopai dudun hamima amangudam siap Palembangon disialani si dohonok Tuhan muna dua monotung dia pe amang adong akan nauli akan masa di Palembangon tarlumobi di hamu amang boru nami si mamorate asa si Parbinoto mahaminian nadong di Palembangon songona mangudam jadi disyaku niya manginang doto boruku nang helakku kudok naking sisada hata mahamu sisada uluan sisada padohan jala sisada pita-pita asa rak malupa mahamu tukijang rak manibung mahamu tutoru asa tubuan lak ma tubuan sikoru idola ni purbatua tubuan anak mahamu tua boru dongamu saur matua asalas matutoro hamuna dua di boru nami nang hela nami hubuak kami di son ulus na gajang si torok rabu naupita gajang mau murmu dihaliangi akapinopar jala saha mahamuliling mangolu songop pangiduata tua mata namar tua debata tar songolima hata siak kami anggidolimuna dong di Palembang jadi pinangido matuhamu hahaduli nami narosya Jakarta doho nasian Medan asapuk kahamu mamang pakateo tu boruta do tu helata mardo seroamu sidok boti hami amang parmusik nami asa upasa tami amang ulus dan gajang sitorok rabon asa baik damang ma musik nang sitor-toran nami sidok boti hami Juta pai dua doi setua soma dipilih siahan mai ana siahari pai tolu takauli 5 juta enam gawe doi serpoli raja si hotangi tolu maknai sarama warunai mardaus topu tabu si sornai si toku para pairu aroi namangala poruari namanompan tulupang gara-gara imahuta nasi sorni si pari tongai buka bulu mai so pasahat hataku alai sodo inoku Rosiam Medan. Jadi asarong hatana tu pahopuna ni lama partikeno tu inak tua. Dison rodo apong manapot tamuna gasai tubuan anak mahamu tubuan boru pairing pahopu tujuluan di harion horas jalagabe. Dari mulai tema tutu untuk boru kami sama hela kami disok kami rodo punguata oputarubar naboloni disok jong-jong ko kami doho kami marlasin roha disadarion ima nang majalo pamasu-masuk kamu siap bagas joron itu ani marhiti-hiti na posona disok kubok kami do ulos na gajang doho tarubar Medan tarubar Medan. Jadi disok kubok kami do ulos na gajang ulos na hapal ulos si torop rabu saya gajang matong umur muna hafal matong dapat muna kapasu-pasu sian amat tare bata jala si torop rabu torop matong pinoparmu hatop pamu dili ador muna soni dokon da tu madohon nani ador halubang maina tugu-tugu di lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang naksorma tua mahamu mangiring-iri pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono matutu ipatik main na hujur tuto pinitapian tuduya pe hamu mangalak ka buru nami dohot hela nami setusi mahamu dapot persaulian matutu saat ni solu masatu botean upasa tay mauloson
Saya saat mahamu tu panggabian, saat nak tu parhorasan, tong diramoti Tuhan. Jadi, keluarga yang baru, kuasa gudang nguloson. On, sian Ungano Puta, ya, dari Tarubar Medan, Isati, Opu Ulambu Sitorus, ada 2 sama STM. Jadi, ya, tadi udah banyak kata-kata disampaikan. Nama orang tua nero atuamu. Ingo hamuma. Ulos. Unang lupa oloi si pasingon. Itulah ulos. Imma tutu. Ulos, ya. Nama rumah tangga sadado kuci na paling utama di luar molo tapasat tutuhani. Harus ada yang mengalah, ya. Kalau orang yang mengalah, mungkin di muka manusia agak susah. Tapi kalau di depan Tuhan Yesus, orang yang mengalah dikatakan, orang yang mengalah belum tentu kalah di jolo Tuhan. Ima orang di Tuhan. Mau lihat mak, boya bisa tu paling bangun. Semuanya karena berkat Tuhan. Tidak karena ada sama kita. Diamu, ya, lae itu elanami, burunami. Semuanya itu adalah berkat Tuhan. Apalagi opung ini bisa datang. Jarang do, sada opung ibereng satu papuna. Upang itu Tuhan ni, moloboy na Tuhan. Ibereng opung oma, sirut, manang siagata. Ada ulang daw satu paling bangon. Ada opung na, jangan jauh-jauh ya. Moloboy ima Panginoon. Jadi sa natan ni natutuwa manolku. Tuban laklak inama. Tuban laklak tuban siboro. Tuban anak mamu tuan boru. Dongan muna saur matua. Songoni mata siakan. Manate. Songoni mata siak kami par musik nami. Baik kamu mah lagu La Paloma.
Udana Prengki Simajuta. Naboruna Frida Simajuta. Udanya Pahala Simajuta. Una poca de gracia para mi patio, ay arriba y arriba. Yo no soy marinero, yo no soy marinero. Selamat malam semua saudara-saudara kami yang pada acara ini ya, dekat lah, dekat. Ya. Jadi ini kepada mertua dari pemain kami di sini, lagi ada saudaranya. Ya, nggak apa-apa. Jadi untuk main kami, anggi kami di sini. Ya, Ju ya, dan juga ex pacarnya namanya Doan. Jadi kami mengucapkan selamat berbahagia buat kalian berdua. Kami beritahu bahwa lagu tadi itu adalah lagu kesayangan dari Opung Simanjuntak. Jadi kami rindu tadi mendengar dan juga mengingatkan Yohan dan juga Doan, itu lagu Opung ya, Opung Simanjuntak. Jadi waktu dia meninggal jam 3 malam kami putarlah lagu itu. Tapi sayangnya semuanya menangis ya. Jadi kepada kalian berdua, saya lah mewakili seluruh Ramboru dan ponakan-ponakan yang hadir di sini. Selamat berbahagia, jangan berkelahi sama Doan juga, dan harus hormat sama mertua. Kami semua mengharapkan bahwa Yohan itu akan jadi mantu kesayangan dari Ibu Sinaga dan Bapak Simamora ya. Jadi untuk itu Namburu, ada beberapa orang Namburu akan memberi ulos kepada kalian, dan nanti ini saudara-saudaramu, sepupu-sepupumu akan menyanyikan satu lagu pendek. Oke, terima kasih. Musik biring-biring.
Musik. Masuk nih pajalak Masih ada. Tidak. Tahu dute mak. Nung dengan ulau nomor dala doh dengan dak kurang manangaha. Jadi saluhut nai alani dos ni rohamudo dohot raja ni pamurota keluarga besar si Mamora songoni nang angki doli ni ba opusio di doli doho inang boru sitio sada rohamuna. Jadi dohono masongoni do ni si tua-tua balitang main napagabe tumaduk ka sitadoan arimu matong gabe alanunga hamu masih pauloloan. Tutu raja nami. Di penganten nunga dapok muna ni luam muna dapok muna ni jalaham muna sadama tok kamuna dinalaho mga lugaho keluarga munaon asa sahat tamu tutujuan muna ditikina tapo muma akan nauli naniula ni tangan muna dohono nami masongon idok ngina tua-tua tubuh lata tubuh sikoru di dolok ni purbatua saya tubuh anak mahamuatong tubuh boru dongamu saur matua. Tutu. Selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Di hamu amang permusik nami. Alanang Roma hami pasahaton ulos holong. Pai dua doi sedua sonoi pili. Siahan wai anak siahari wai toru tagauli. Juta taena ungamedoi sarkori raja si hokai toru matai sarama orurai terdaus topuku tabu Maragau para pangawara mai maragana berusi hokai Iman luas si gupa utana si nosorai masih maju kari. Si maju kak, si tulis ada ina.
Jepang dohoto mampelu aku hasil hilala adigana pa Jepang sompu masih hoi dalam kasahatoku holong mirohaki Sihon raku Jepang dohoto mampelu aku hasil hilala adigana pa Jepang sompu masih hoi dalam kasahatoku holong mirohaki Rocky, roha pesoni, sabar doa itu, labai mauto. Alai pos Rocky, roha pesoni, sabar doa itu, labai mauto. Hita pengurus marna tapak mahita di son. Asa tapasa si pasatot tak. Jadi tok-tok kita amadok pasaton hamuliaton di rohata. Di hita na pungu di sosude. Di siala holong ni tuhata na tok-tong. Mangaramoti hita. Boy uli dengan. Di pestata. Di bagasa tikyon. Marlas ni roha hita. Maria iya marulopolo. Puji-pujian madi Tuhani, hasangapom madi Tuhani di holong nai sude di hita. Jadi di sok kami rodo sian persadaan si majutak si tolu sadaina dohok boruna na adong di kota Madia Palembang dohok sekitarna. Jalan mangiuk mamu di saya di son arisan sian raja si tobuk raja mangabit tua. Doh ditabai musa di son arisan ulayasia di padumu madison. Jadi dihamu keluarga besar Simamora tugas Simamora dohot sian bagas jor itu hatai merhite naposona. Alani las nirohatta di tikyon tapuji matututu hatai dang di pasopu hita terlumobi hamu di hasu huton. Terlemobi ma di dongat tubuh nami narosya Medan. Om mahami dohok nesa Jakarta. Om mahami sian persadatta di zon nahu patu pahami. AHP namasa di persadani di kota Madia Palembang dok boruna. Na toktong dohami dohot si pangurupi. Jadi lasma rohamuna, lasma rohatta. Terlalu mate di opu odi ate, opu do odi doli do bor, molo binereng tutu di halu jomi amang, binereng doi, alai di halu jomi di baituan itu sikak nah hipason, itu na perlu, horas suber kami saat tutikion, jadi pengiduan nami song siap persada tudamang, margugu madamang tujulan narion. Di bagasan hai pason kejang mau murmuna dot inangate. Jadi songon siak kami persadanon dohonoma songo padok ni si tua-tua tuhamuna ador haduk kama tubu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni hormo nang saurma tua mahamu pai hutihut paupu sahat matu nomor nini sahat matu untuk pengantin boru kami dan hela kami mulai dari tadi malamnya pasti sudah tidak tidur ya sangkin bahagianya ya tapi sangkin bahagianya nggak tidur loh sampai sekarang ya nah itu
Itu patut disyukuri sama Tuhan. Itu bukan hanya kekuatan, kehebatan kalian Inang ya, sama lai kami ya, sama hela kami ya. Itu atas berkat Tuhan itu melimpah-limpah, meruah kepada hela kami dan buruh kami. Dan juga kami dari persaudaraan mendoakan kalian. Semoga kedepannya keluarga yang berbahagia, cepat punya anak. Itu doa kami, agar bertambah-tambah kebahagiaan kalian untuk kedepannya. Jadi dohongon ma songon hatan di situ itu nama dok. Tubuh mata bicu ditoroni pinasa. Saya tubuh ma dihamu anak Nabi Suk. Dohot boru nauli biasa. Matutu. Sahak masolu sahak tu portean. Leleng matok kita mangulu. Sahak matu panggabean. Sahak matu parahorasa. Parmusik nami. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, damainya seperti sungai di hatiku. Yesus dombe-dombe damai, katena parai. Yesus dombe-dombe damai, katena parai. Yesus dombe-dombe damai, katena parai. Oi taulahon ulaonon di bagasan hadameon. Amang boruku, na boruku, dison rodo hami hula-hulamu, dohot sude akka paribamu. Marlas di roha di jojomu ima siara ulauta sadarion. Sialani amang boru na boru. Sialani amang boruku do na boruku. Diari nauli ari nadingganon. Marpangidoa dohami tua mata debata para siroha na sumurungi. Asa anggia nian. Ibere nami na dijabui mangihut. Asa anggia nian tumibu di patudu hatta siroka ni daging doho todina. Jadi songot ni dokkan ni na tua-tua ma doho nokku tuang borku na borku. Ador haduka main na tugu-tugu ni lebu. Ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Pepeng saur matua ma na borku dok yang borku. Dina mangiring-ngiring pahopu sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Matutu. Songot mi ajo hatakku tu na borku. Dari son. Tu halak ibot lae doho itu narosian Medan. Boy dohono memang Medan ini antara Palembang bisa dikatakan agak dekat tapi jauh. Di hari nauli dari Ganon ada pesan sedikit. Duksi dengan uloto tudu tetap ma komunikasi yang baik kamu tu halak na burkon doang burkon. Alana memang kalau terjadi komunikasi yang bagus disitulah contoh dan panutan buat yang kita pestakan ini. Dan itu membawa makna yang sangat besar bagi berkat pengantin. Ima sirohonokku tu Parmedan ya. Tu pengantin. Tadi lihat ke depan. Lihat ke depan. Ya. Lihat yang ngomong. Ya. Yang ngomong untuk pengantin. Ya. Molo tungpe kurang mengatusi di hata Batak, masing-masing sedikit bahasa agak dicampur ya. Jadi Hami Rosianon sian tulang
kedatangan kami di sini dari Tulang. Tulang berpesan, tetaplah dilestarikan adat Batak. Karena adat Batak itu cukup fleksibel. Bisa dipersingkat, bisa dikasih waktu yang agak panjang. Artinya memang cintailah adat Batak itu dan laksanakanlah. Karena adat Batak itu selalu membawa berkat. Jadi, Sidohonokku untuk menganten hanya satu kata. So hot. So hot. So mahamu sian haposoon. Hot mahamu dihatuaon. Jadi, songoni dokoni na tua-tua pada honokku. Sita batua ma parlinggonan si borok. Amat tadi bata masih buat tua. Jala sudema hita di parorot. Matutu. Hatakon hatatebaan. Jadi mau lihat ya mah, sahat ni solo masahat tu botean, adong botean dia jibata. Sahat si Tio Ronatio parna hula-hula pakamay mandok hata, sa liling mahita mangulu sahat tu panggabian, sahat tu parhorasa totong mahita di gom-gom amat tanah mertua de bata. Dihamu par musik nami, baim musik ni Raja Daya Baton, la suduto manot tu lancang kuning. Gabi. Parang di Raja Daya Batoni, imaparang nasa somoyo se. Si Ingauton, dia kapinong parnay, marohao, paileng kategan. Paileng kategan. Naiya plato, ay no palma, si Dok Maroide
hita salu nama dok mau lihat godak tutu hatta pernikahan basai. Di siala asiro tolong ni rohana boy hita hipas salu na amanginang di apala di bason. Lumubi ma di pesta perbagason di berenami. Di son di jauh-jauh dohot gokom muna lae. Tuk penuaing dang di son iboto nami. Songon naung dihatahon laik kunak kiningan na di bagasan persahiton manang na orang sehat do di Jakarta di sialani pe lae tangyang masih tangyang mahita asa sehat nyan halahito lumubi di dapot tamunan no dung mulak sa Jakarta sian Palembang dapot tamuna di Jakarta sa ilam tu sehat naman yan iboto nami jadi di gokod do jo muna na tuhami na hula-hula anak majay na adong di Palembang marga si Hobbing hula-hula na Martino dohon di son rodo hami lae tu penaik songonon haroro nami unak pula songon na dia rohamuna dang nama ngurangi holong ni roha nami tuhamuna jadi songon na didok ni na tua-tua do honokku ador hadukang mana tugu-tugu ni lobu ador hati ti tugu-tugu ni horbo nang mahamu pengkek sari matua paihuti tu hopu sahatu namar dini sahatu namar pahopu ima naboy si dohonon nami tu hamuna songo tu penganten bere nami semoga lah rumah tangga kalian rumah tangga yang bahagia dan takut akan Tuhan itulah harapan kami sebagai tulangnya bere ya. Mesita betua ma parlinggoman di Siborok. Di Batado si buat tua uhut mahir. Matutu. Jadi Panginoon nami Tuhan muamak parmusin nami baik kamu majolo parubusobus alana parubusobus lo kami. Mau lihat ya. Iya. Kita untuk melihat itu mata di bata, lima tutu, di hari nauli, di bulan naringgan, di tahun perasiannya mata di bata. Boy dengan tarulahon, ulau pamasuk-masuk di bawah punami yang nak komuna doh dengan melihat tema di Tuhan. Jadi di hamu keluarga besar berenami, si Majutak. Jadi di son rodo kami tulang rodo muna serai rap dohot paribana boru nami pariban muna mangadopi ulaun pamasuk-masuon ay kokok muna tu kami ulaun silas ni roha. Jadi ilo tutu bere dilas ni roha munai songonido las di rohanami.
Anggia matutu. Tubuh anak, tubuh boru, paupunamion. Asa nagabe dongamuyan non sahatu na saur matua. Asa so kata ni situ tua madohon nami. Ador haduka mena togu ni lobu. Ador hatiti togu ni arbo. Nang saur matua mau bere nami. Pairing-iring paupu. Sahatu na martini. Sahatu na martini. Matutu. Jadi tu pengantin pertama selamat berbahagia atas keluarga yang baru diberkati Tuhan. Jadi selamat menempuh hidup baru. Jadi nakin dia punya dua nunga di jalan hamwe tutu pasu-pasu sian na mata di bata marhite-hite na posona di bagas joro ni tuhata. Jadi si dohon nami tuhamu peo pamu mai di bagas rohamuna. Pahusor-husor hamu di bagas pikiramuna. Jada ima ulo kamu dina mangulogahon keluarga baru muna tua katiki nengro. Asa anggiat labu martaba-taba asiro hanya mata debata ditabai pasu-pasu da tuhamu. Jadi di haroro nami di wakami do ulos nagajang si torop rabu. Asa anggiat gajang madihamu barita gabe gajang barita holog gajang manang umur muna. Jadi marpagido dah habitu amat tadi bata asa keluarga baru nah baru di pasu-pasu di bagas sedarion keluarga si torop pinopar songon torop mi rabu di ulos tayon. Jadi asa songon hatani situ tua ma donon nami tubuh lak-lak mena tubuh boru didolok ni perbatua tubuh anak mahu tubuh boru dongamu satu nasar batua Matutu. amak par musik kami neng Roma kami pasaton ulos perhitian
tulak suhut. Sian raja na 70. Ison hami noeng jonjong. Do boru nami soksoni nang bere nami. Di hamuna bere nami nasiam Medan. Majutak boru sitorus. Di koko jojo muna. Ina pamuli boru hamuna pala di tikion. Mauliate ma. Ima tutu nakingan nunga rap diudurhon di bagas joron di debata nama jalo pasu-pasu perdongan saripeon na sida mauliate ma di Tuhan dinggaddo launi jal sonari ma sahat titik kina di hami tulang suut muna raja na 70. Jadi Panginoon nami tu Tuhan anggiat ma di hamuna lainik kumajo lais majutak boru nami boru sitorus. Saya ditabay tuam di amuna pasu-pasuna, ditikina na ro, itabay silas ni roha, di nasadarion, las roha muna, na pamuli boru, ba di area yang rope itabay mas las ni roha di hamuna. Jadi di las ni roha nami, na do tayo malas ni roha di tikyon, do naima sautik hata di hamuna, tu hamuna. So endo konina tua-tua, ada halupang ma baik togu-togu ni lobu, ada hatiti baik togu-togu ni horbo di huta tapahan, hutan Simajutak. Saya penggeng ma hamuna saur matua marpahopu di anak marpahopu di boru songoni nang sahatu namar nini marnono. Matutu. Emesta batua ma palinggoman ni si borok, tuhata do sileo tua sayanggiat ma hamuna di parorot. Matutu. Jadi hatanami tu pengantin tu bere Yoloa Yohana Boru Simanjuntak dan Doan Simamora. Puji Tuhan sudah menerima pemberkatan pernikahan tadi di gereja. Di situ sudah menyampaikan mengucapkan komitmennya. Kami tidak bahas di sini. Ya, peganglah itu. Seperti dikatakan, yang sudah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Songon idokon niu pasa, sitokado dakanya rirang peak di tongan yonan. Perdongan saripe muna nasusa disirang, sai todi muna masih gonggoman, roha muna masih haholongan. Matutu raja nami. Kiranya kalian dikaruniai Tuhan putra putri. Songon idokon niu pasa tubuh mata bicu ditongani ditonokon ni bonani pinasa di huta tapahan. Saya tubuh ma di hamuna anak nabisuk dohot boru naulibasa di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Jadi isok kami naik pasahaton ulos nagajang saya gajang mau murmuna ulos nahapal sabain las badamuna sosoy nang todi muna say las marohamuna majalo di ulos nanang pasahaton nami itu hamuna. Jadi saat isoluma sahatu labuan di balige. Say horas gajang ma umurta lelek kita mangolu sahat tupanggabiat tupar horasan di pasu-pasu Tuhan sude. Jadi hamuna par musik nami nalahom pasahaton ulos sami baik kamu ma ede marolopolop todiki. Marolopolop todiki anong bito Jesusi kamu sudah begemai senas roha kumakdoi solami diki tunjuk bang Yesus Tuhanki jadi nama ngadaya Sarban balas di roha solami
Melihat tema di Tuhatta, naksongonima dihamu keluarga Simajutak, dohot keluarga Simamora. Nisok kami ro tulang suhut muna. Sekaligus dohot hula-hula na Martino Dohon, Raja Sihan Sobadebata. Tu berenami naksoni borunami, tu helanami dohot borunami, moliatema nunga diota kamu hami diulaun lasniroha di baga satikyon. Tu hatta ma nama masu-masu asa dohonon nami ma tionin naik ni sumur gajang ay di bodar. Luhut mahamu si gajang umur borunami naksongoni si torop poparan. Matutu raja nami. Tu pahupunami Yohana dan Doan. Opung ada di sini mengucapkan selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Nanti kalau ada kamu acara siahan itu adalah bona tulang. Ya. Doa kami opungmu di sini kiranya kamu cepat diberkati Tuhan, dapat keturunan anak dan boru. Dan juga sukses dalam usaha atau pekerjaan. Dan damai sejahtera dalam kehidupan sampai nanti kakek dan nenek. Asa dono nami ma songon hatani upasa. Tubulatan si koro main na di dolo ni purbatua. Tuban anak mahamu tuba boru donganmu sahat tuna saur matua. Matutu raja nami. Pati main na hujur ni topi ni tapian. Tu dia pihamu laka mijur. Saya tu si mahamu dapat parsaulian. Matutu raja nami. Pasaton nami mangulo soto hamu. Asa sasa ni solo masahat tu botean. Toho di tiur niari. Saha mamu leleng mangolu, saha tu panggabian, toktong di pasu-pasu Tuhan tiap hari. Pasatay ma parmusin nami. Yesus mengubah doaku, seorang roh hati biar ulang, dung soha hulang bisa rihon barumpi, damai
dihamu raja ni amang buru nami, raja Simajutak Situlus Adaina. Di gora-goramu tuhami hula-hulamu raja Sitorus. Ope partikianon upake mahami made amang buru. Jadi songon lagu no panggilan nami tuhamu pada nami. Jadi alasya marga Sitorus doami naroon ra. Nakso hudo ko kami ngai boto pada nami rate. Las ihutoman notu na icai-icai. Jadi songo konsep siya kami parjolo manon mandok kata ma siya dongat tubuh nami sada maramu perwakilan nate taberek tiki sian luat nasing ma sian luat nadaw dungi makatay mamu sian hahaluli nami na adong ipalebangon jala alasahat do tudangat tuhami pokparin upukta raja Sitorus na adong di palebangon anon kami mamanipuli ira songo nima songo konsep siya kami amang buru buhay do ramu gabe jala horas raja nami ope partikano pinasama tu hahaduli nami. Jadi oras madihita parjulu madok mulai tiao kami tu raja pamuron nami si Mamora do lain nami si Majutak alana las dorohan nami boy kami hadir diundangan muna sian luat nadau kami nape dalam keadaan sebetulnya orang sehat tahu. Alai alani gogotang yang setuhani boyau menghadapi. Ya. Jadi kepada bela kami Doan si Mamora dan Johanna tulang sangat bangga. Ya. Kata-kata kebanggaan tulang adalah akhirnya, oke, tidak panjang, semoga sukses. Tulang mau coba upasa batak, nasongan upasa batak, tapi nggak panjang, giring-giring mah, ya, boras sikuru, ya, saya, atok mahamu saya tibu mahamu mengiring-giring, dok mangopa-opa anak dok boru. Matutu. Ya, terima kasih banyak. Semoga Tuhan memberkati kalian berkeluarga dengan baik dan selalu mengandalkan Tuhan. Terima kasih. Iman abu upasahat tu ibotokku. Ya, Mama Yohana. Una pola tangis itu dah. Ya. Ini abang mewakili Bapak, Mama, dan juga mewakili adik Perjakarta Bapak Angel. Ada titipannya. Ya, Yohana ada tulang Bapak Angel. Berdoalah kita kepada Tuhan. Mulai tema. Mulai tema di Tuhata, dan gajang bebara dokon nami raung, ngali dokon pesada abang nakininga. Tu lae do iboto nami. Tapa saat mulai itu Tuhata nung ngadengkan sudi merdalan ulauta sadarion mulai sian pamasu-masun satu lau sadarion. Sudi alani tanyang tadi dan alani guguta pasu-pasu ya Tuhan ido nata jalo di barisan sadarion. Tulai dari botoku las marohamuna nung ngadengkan merdalan sudi nang penang mulak kamonon tu inganamuna tu medan saya di pasu-pasu Tuhata ma saya nggak mau tutu di Jalan Deron. Dilihat tuata hai pason tarlumuwi di lain nami. Songon atanuk natua ma dokonok tutu adohaduk kama tugu-tuguni horbo. Adohatiti tugu-tuguni horbo. Penggeng sorbatu ama hamulai do ibotokku. Pairin paupu satu nomor nini satu nomor nono. Matutu. Kepada pengantin Doan dan Yohana, selamat menempuh hidup baru. Tuhan telah mempersatukan kalian. Semoga cinta kasih yang sudah kalian pupuk Tuhan pelihara sampai maut yang memisahkan kalian. Apapun harapan dan cita-cita kalian ke depan, tetap berserah kepada Tuhan. Jangan mengandalkan diri kalian sendiri. Andalkan Tuhan, rajin berdoa, dan tetap beribadah tentunya jangan lupa ya. Sohonon nak ini upasa di pasahat abang itu ke tutong. Giring-giring magosta-gosta tudo ni purbatua.
atau mahamututu mangiring-iring jalan maropaupa maranak nang marboru. Mulai ati madi mata masatay matu abang. Jadi ope dihamu amang buru nami terlumubi diho naboru hitonan di gora-gora tuhami ima parsadan ni poparan ni Raja Sitorus nadong di kota Madia Palembang torop sopiga pedi haroron nami dohot dami marlas ni roha ima di naung itarok kamu bere nami di naung majalo pasu-pasu perdongas saripios ya tuata marhiti naposona. Jadi songo dia las ni rohamu itonan songo nima las ni roha nami hula-hulamu marga Sitorus nadong di Palembang. Jadi sok kata ni situ tua ma dohonokku tuhamu lae do itokku asa rahadupang mena tugu-tugu di lobu tali papasa mena tugu-tugu di horbo nang saur matua maho lae nang ito patugu-tugu paupu saak matok tumar nini saak matu namar nono suak songani di bere nami langsung songong kates tua-tua ma dohonokku asa bitang na umirsma tobun na sumorop tubuh ma diamu anak riris nang biaka boru pe masai torop putimah pada nami mulai hati mak. Raja Sitorus peparang midatu kejen nai rasa gabong kali tahe ilu baju nani utasi bisa kona basogi iwak pahita be lakararan kamu sena bina pernah duluan itu persetilan beri duluan cupat nasahan nak selatan lalu hapa tuke Raja Sitorus anak narung dotol si Raja Pai kasihani si Raja Dori anak si Paitom malo marha tuju marang kii si Raja Bontok anak siap kuda hasiat doi nang diharai Raja Sitorus baru lipasu-pasu marboru bebuju Raja Nabi Sundana tu pantas maroha si bahet dame si boalas miroha Raja Parhata nang disude ulao masai belgado bari tanada sopa berhula-hula nang elek marboru manat kusema tuna mardogat tubuh diruat don dori panadaton Raja Sitorus yo Raja Sitorus Raja Sitorus anak anak dotol si Raja Pai masih ahani si Raja Dori anak si Paitom malo marha tuju marang gigi si Raja Bontok anak siap kuda hasiat doi nang diharai Raja Sitorus baru lipasu-pasu marboru bebuju Raja Nabi Sundana tu pantas maroha si bahet dame si boalas miroha Raja Parhata nang disude ulao masai belgado bari tanada sopa berhula-hula nang elek marboru manat kusema tuna mardogat tubuh diruat dodohot di baradaton Raja Sitorus Raja Nabi Sundana tu pantas maroha si bahet dame si boalas miroha Raja Parhata nang disude ulao masai belgado bari tanada sopa berhula-hula nang elek marboru manat kusema tuna mardogat tubuh diruat dodohot di baradaton Raja Sitorus
sian hula-hula anak majai siadari sepatama. Patu 12 ni roha nami diulat sanadion nama jalo pamasuk-masuon parbogason parnonga saribion ibere nami. Soon dan idok ni upasa madoron nami ador haduka patugu-tugu lobu ador hatidi patugu-tugu horbo. Saya sehat mau hamu tujulon nyarion. Pairi kiri pahopu satu namar nini itu namar nono. Matutu raja nami. Tu pengantin berdua kami mengucapkan selamat dan berbahagia atas pemberkatan pernikahan pada hari ini. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang membawa sukacita di tengah-tengah keluarga Simamora maupun keluarga besar Simanjuntak. Dison pahasan kami maulus sigajang Rabu, laho mangulosi, pamatang muna, jala de Batama, tong-tong na mga romo tito didot, akula muna. Songon na nidot ni pasama doon nami, bitang narumiris, tuobun na sumorop, asa anak peatong dihamuriris, boru petang torok. Matutu raja nami. Pirma poki bagul-bagul pasalongan, say pirma to di muna jala tong-tong hamu marsi haolongan. Matutu. Sa nisolu satu batean, di sopa satu naik maulos sigajang Rabu. Saya sa mahamu tupar horasan satu panggabean. Matutu raja nami. Parmusik nami, ala yang Roma hami pasatun ulos sigajang Rabu. Bekang mojo musik arbab.
na so paso buat naho so waktu si Joshua urang beren pati kisah pamanganku saya puni Maria Borgini saya roki batu baho batulo morai asal marutuk ko marmulia dia salah kami johot korubi sai pir matoti molo maol pedalaku urang babi arhoni urang babi arhosi urang olo wadim pintu siang nangapirang salerek molumi pangasahong totong bodi tuan debata Na Martino Dohon, na Deak Parna, Roro di Koko Jojo Muna di Boy Satikyon, Ima di nama jalo pamasu-masu berenami, do boru nami boru semajutak. Alani, segajang mau umur dilihat tuhamu, lain nami do iboto nami ate. Sa masulu sa matu botian, leleng mahang mangolu, saya sa matu panggabian, jala saya dihorasi Tuhan. Itu pengantin berdua, berenami do boru nami. Ini hami tulangmu, Ro. Nadiak Parna nadong di Palembang. Karena kalian sudah diberkati Tuhan. Apa yang telah dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh siapapun. Baik gereja manapun, pengadilan apapun. Tidak ada pengadilan orang-orang Kristen di bumi ini sebenarnya. Tetapi kami percaya karena kalian adalah orang-orang pendidikan. Jadi setialah di dalam Tuhan, setia dalam rumah tangga. Apa yang dipersatukan hari ini tetap komitmen. Tidak akan boleh diceraikan sebelum Tuhan memisahkan antara kalian berdua. Ya, ada pepatah-patah mengatakan, ya, hauma namar tangga-tangga dengan mai gaduh-gaduhan. Hamuna naung rumah tangga dengan marsia jua-jua. Karena dalam rumah tangga, kalau sudah berumah tangga baru kelihatan aslinya. Kalau selama ini masih tertutupi, siapapun kita. Dan tidak ada orang berumah tangga yang tamat. Karena lembaga rumah tangga yang tertua di dunia ini. Kalau sudah tamat, kalau Tuhan sudah memanggil. Jadi selamat berbahagia. setia setia sampai mati setia sampai mati apakah jawabmu bila Yesus memanggilmu setialah setia sampai mati saya berjumpa rahasia sama Teo saya berjumpa rahasia sama Teo ama alusni mono Yesus menjauh saya berjumpa rahasia sama Teo Do ibe berenami maulati ma talok tua mata nomor tua di bata diaru nauli na rinading kanon nung hotri pb tutu pau punami sian jolota tarung bisa jolo muna diang berenami jadi bere natuari makataya doa dohot anak ni tulangmu bapak ni Jonathan jadi sahak ma tabina tu hamu berenami jala di Doksdo tanyakta tua mata nomor tua di bata asa keluarga na baru keluarga na bahagian no pahupute ima di dok tua unat tuari. Jadi sonare pe dihamu berenami song na berenami dilas ni rata tutu sadarion mola tema tuata. Jadi
Panggil nami dok ditanyang nami diberi nami dok ibe bere nami akasi kecang umur ma bere dok ibe bere nami di peta baitu hatta diamu gogo do ahi pason do akapat samotan tu aki ari namang hut asa sa matong sa ni hatani pasan nama dok ador haduka mena togu ni lobu ador hatiti togu ni horbo sahatun autu onan maboto nang gabiri saya sahak ma berku do ibe bereku saur matua pairin pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Untuk pengantin baru ini marga simbolon. Jadi tulang mama ya, tulang mama. Jadi kami jadi panggil opung sama kami ya. Untuk saat ini panggil opung lah dengan kami karena marga simbolon. Tapi yang di sampingmu itu adalah Boru Simanjuntak ya. Nanti di ulang Simanjuntak kita sama-sama. Tapi di ulang Simbolon kamu pahopu kami ya. Selama menempuh hidup baru Tuhan memberkati keluarga yang baru. Songon sahak matong sonatan ya tua. Tuhan nama dok. Tuhan lak-lak tuba sikoro di doloknya purba tua. Tuhan anak mahamu tua boru dengan mungsaur matua. Di pahopu kami di sini kami membawa ulos ya sebagai pertanda kasih ya. Kami hanya bikin ulosnya, tapi yang berkati adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Kiranya Tuhan memberkati keluarga bere kami dan pahopu kami semuanya. Dihamu parmusik nami. Ala sibbolon dohami naroon, baik kamu ma tarobbo ni sibbolon. ador hatuka ma togu-togu ni lobu, ador hatiti ma togu-togu ni horbo. Dangdang mahamu saur matua patogu-togu pahopu sahat tumat namar nini sahat tu namar nono. Itu. Kepada pengantin berdua, kami dari keluarga besar Si Hombing Lumban Toruan
juga merasa berbahagia atas pernikahan kalian. Dengan sedikit peribahasa, nanti cakepin ya. Langsung aja peribahasanya, kami dengan kebahagiaan kami. Hang tua adalah pahlawan yang berjaya. Cakep. Naik perahu datang dari Malaka. Selamat kepada pengantin berdua, Doan dan Yohana. Selalu dalam naungan tulusnya cinta. Amin. Sebagai filosofi Batak, kami membawa di sini ulos nagajang, ulos nahapal, ulos sitorop rambut. Sebenarnya ini adalah media meminta kepada Tuhan, kepada kalian keluarga besar Simamora khususnya adalah tambah umur, gajang umur, torop pahopu kepada semua keluarga besar ya. Ini adalah tanggiang kami ya. Jadi intinya kami akan menyampaikan ulos ini dengan hata nina tua-tua madok, sahat-sahat ni solu, saya sahat matu botean, sahat matu 300. Upasatami ulos nagajang, ulos sitorop rabuton, sudah mahita dapat pasu-pasu, jala horas-horas. Matutu. Pargoci nami, ala amang boruon, na tua-tua na boru hoping do, bek kamu ma. Lagu na cocok tuh siete. Paro busok pusete. Mulai te diamu. Ini kami sampaikan kepada Ito kami sama Lae, luar biasa Ito sama Lae ya, di hari yang indah ini telah menikahkan bere kami. Jadi Tuhanlah yang memberkati. Jadi sehat-sehatlah, panjang umur sampai nanti Marnini Marnono. Jadi kami sampaikan juga Lae sama Ito bahwa abang yang dari Lampung tidak bisa datang karena kakak itu sakit. Jadi inilah kami yang menyampaikannya. Jadi tidak mengurangi rasa holongmu Lae sama Ito ya. Nah buat bere kami yang menikah pengantin. Bere ini kami di sini tulangmu juga dari hula-hula anak Majae sebagai saksi. Saksi tadi kami mendengar, melihat dan mengalami apa yang terjadi saat ini. Pertama yang kami sampaikan bere, itu tadi sinamotmu luar biasa, 190 juta itu adalah membuat rekor di Sumatera Selatan.
Ya, itu yang pertama. Yang kedua juga rekor nggak pernah sampai semalam ini bere. Ternyata pernikahanmu luar biasa ya. Kami semua tulang-tulangmu tetap dengan gembira menyampaikan ulos ini. Jadi saat ni solu saat matu gotean. Di saat mahami pasaton ulos ni holong saya sehat-sehat mahita saat tupang gabian horas-horas jala dirang moti Tuhan. Amin. Jadi sudah. Jadi mulia tema namboru ima sian hula-hula anak majaya teh. Sonari sahak matu hita udurani hula-hula perjoloma hupasatai mi pakkatayon sian donga tubuh nami naro siap pun apa sogit. Baik mamang. Dokoma. Horas mari tataluna di lae dohot ito disoro dohami hula-hula muna manang pungwata sian toga sinaga Palembang tu sonop be haroro nami to suatu makurangi ma di rohamuna ate laiku dohot ibotokku nang dihita be nama donga tubuh saluna tuk songo dia pe udangan naung upasatami tuamu ba las maro hatta tersoni mak di aroromu madok mulai tegurak kami tuamu saluna. Jadi di berenami pengantin setialah sampai akhir hidup sampai bahagialah hayatnya beraya. Tulang tidak bisa banyak ngomong. Ya nanti saat ada kita bertemu lagi apa arisan apa segala macam bisa lah. Ya tulang ada di sinilah terus. Ya beraya sonari. Pasatai mah atau muse tu amuna abang nami narosian Jakarta. Kami songon tulang ni berenami dia paletikion takas matutuk kami pasahaton hata nauli nadinggan di ulau sadarion. Leo kamu majo partikia di hami ti hamuna hahaduli nami boru berenami nadong di Palembang butima. Songonima di hamuna lain nami, ito nami, saluhut nama dihamuna horong ni Raja Simamora. Ditikion takasdo rohami sian Jakarta. Laimuna tulu, suang soni dohot akaperibamuna. Dilas ni rohani hamuna lae dohot tamu itu terlumubi ma berenami songoni do nang alas ni rohanami dia paletikion alani dohonon nami ma tuhamu lae nami iboto nami ador haduka main tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni lobu nang saur matua mahamuna lae nami ito nami payuhut-hut pahopu satu namar nini satu namar nono Imma tutura janami suang sonima dihamuna berenami selamat berenami naparpudi molo di ulauta nunga sir-sirbe tu Palembang di berenami natulu takas do le dohot ho ito di Poparen ni keluarga Pung Fernando. Sir dotok kami di Bagasa Sadarion, di nalas rohanami di Ulauta Sadarion. Alani dohonon nami matu berenami di don akan tua-tua molo binolus sinna lubu tua ikon bulusod do sinaparan molo na burjumar tua-tua ikod do dapotan aka padaraman lao piatong tu dia do aka paramaran jupang na niluan dapot aka na cinalahan Imma tutura janami songoni mana bui pasahatami do tami ha songon hata pasu pinatik huzur mena di tongani tapian
Tu dia pihamu mangalaka, tu si mahamu dapotan persaudia. Im maju tu raja nami. Sai di pasu-pasu Tuhan mahamuna di berenami na dua asa jupang ma na dilulua tutu dapot na jinalahan buai mahamuna song palas rohani kana tua-tua songoni na hami tulang muna songoni mana buai pasatami tu hamuna lain nami dohot bere nami dia palatikion siduk buti mahami arok tabamu songoni mahasian hami pasatami ma tu hamuna hahadulinam. Mulia tema udah. Jadi songonima amang boru na boru lauro mahami pasahaton ulos sitorop rabu. Jadi tersonom pertording nah di jolo manon hula-hula nak majae baru mangihup mahita horong ni hula-hula. Di jolo manon hasu to bolo nate doho naro siap bona pasogit di pudimu mahami naro na siap kota Madia Palembang nate. Asa taboto non pertording nah. Jadi ope amang padde nami. Neng Roma kami pasahaton ulos nagajag sitorok rabu bay damang ma musik toga sinagay dung habisin non pasu-pasu kami oh Tuhan. Bay mamang.
Parumain nami. Nung nga une ulot ta di bagasan sadarion. Di pasu-pasu Tuhan. Ulot taon. Di pasu-pasu Tuhan matotong parserepia muna. Penggeng sampai sahur matua. Pangiduan nami tutuhata. Totong mahamu seiring sejalan di parumah tanggaon muna. Totong mahamu diramoti Tuhan parserepia muna. Satu na sahur matua.
Kita bersyukur kepada Tuhan yang sudah memampukan kita sampai saat ini bisa melaksanakan acara pesta sampai selesai, sampai malam hari ya, luar biasa. Kami mengucapkan terima kasih kepada semua yang sudah hadir melalui Atematu, hula-hula, Mauleate tu Borunami, Nanaung Loja, Mandongani, Mangarejoi, Pasingoton Hami, Mangurupi. Terima kasih. Kami tidak bisa menyebutkan satu persatu, terlebih lagi kami tidak bisa membalasnya satu persatu. Kiranya Tuhan yang memberikan berkat yang berlimpah kepada setiap orang yang sudah terlibat membantu. Kiranya Tuhan juga yang menolong kita supaya kita bisa tetap menjaga kebersamaan dengan baik. Sekali lagi terima kasih. Shalom. Oh iya, sebentar. Khusus kepada Angginami ya. Angginami Pangamai. Tidak ada kata-kata yang bisa saya sampaikan sebagai ucapan terima kasih saya. Kami berdua ini memang apa ya, kita akui bahwa kita itu sangat miskin pengetahuan tentang adat Batak. Tiba-tiba harus beradat ke Palembang dengan kondisi yang terbatas, tidak tahu mau ngomong apa sampai minta bantuan anak kami Manalsal. Kami diterima dengan baik sekali dengan Amang dan Angginami Opo Odi Borusitio. Kemudian kami juga pergi ke Prof. Riko yang menjadi ito kami. Tuhan semakin melimpahkan berkat ya Amang, Anggia. Kepada keluarga, pekerjaan diberkati, anak cucu semua sehat-sehat, usaha berkembang dengan baik. Terima kasih, terpujilah Tuhan. Shalom. Tu Borunami Yohana, penuh sukacita kita pada hari ini, kebahagiaan kita itu sepertinya tergenapi dengan baik. Jadilah kamu sebagai boru hasian kami, boru Simanjuntak, lihatlah betapa keluarga besar kita sampai malam hari ini nemenin ini. Yang kita tidak sangka datang dari Jakarta, dari mana-mana datang. Akhirnya menjadi roni bagi kita pada hari ini. Penuh dengan sukacita, ingatlah itu Nang, bahwa kami semua itu sangat turut berbahagia dengan acaramu ini. Dan kami juga berharap Yohana bisa menjadi parumain yang mampu untuk bisa memberikan dan menebarkan kebaikan di dalam keluarga. Tu Amang Bau Dohot Eda, kami sangat bersyukur sebelum juga kita pesta ini kita sudah bertemu beberapa kali. Kita sudah sering bertelepon, berbicara, ngobrol. Kalau kata anak zaman sekarang nyambung kita ya, Amang Bau. Nyambung juga dengan Bapak Yohana gitu ya. Semogalah kita bisa tetap bersama dengan baik dalam berbagai hal, saling tolong menolong, mengingatkan. Tuhan berkatilah keluarga Simamora seluruhnya. Titip boru kami. Ajari dia Eda ya. Ajari dia. Terima kasih. Jadi buah dosa marata sisa dahata onda mana mani puli. Mau leate mani tuhata, mau leate manang di parpungata. Amat taraja inat tasori pada nahu parsangapi hami. Tarlumubi madi hamu horong di hula-hula nami, tulang nami, dohot hula-hula martino dohon. Raja nami, raja bulon. Jumolo hami marsobba ujung marsobba huhuasi. Sobba jari-jari 10 pasapulu sadau si majujung. Ditua dohok sangak muna saluhuna. Molo tungadok kami kageleng muna lebih hurang maradupok kamu hula-hula nami. Marpangi dua kami di bagasan elik kami. Asal malabok pusuhamu maradupon hami kageleng muna. Imajo elik-elik nami jumolo. Tuhorong ni hula-hula nami saluhuna. Tulang nami suang-song ninang hula-hula martino dohon. Diak kadongat tubuhku si majuta si tolusadena. Suang-song nang pamuron nami. Donga sahutan nami ale-ale, suang songoni donga tubuhku, Raja Parhata, Parsinabung, protokol sada, dohok protokol 2, sianawalna amang takas dohu pabua, ulau ton, ia au namar boru sitio, mangamai pamudi boru, hita siam medan niku, alai dosro hatta,
ilek kamu halu jauh dok pikiran muna, margogo hamu patu-patu pahon akau lotod di begasan lasin roa saha di sadarion. Tarlumobi di hamu boru nami nang anak konong tubuk kusaulat nai, dang tarbalos sami amang raja inang akkanauli na denggan nong pinasaha muna tuhami. Marpangi dua kami na tuamata martua di bata, asamata na martua di batama mabalos akkanauli na denggan nong pinasaha muna apala di ulaut ta sadarion. Ima hataku tuhamu dongat tubuku nang tudongan boru nami bere beber donga sahuta nang ale-ale nami. Tu boru nami Yohana nang songoni helanami ya si Mamora ate amang takas naki kataku na madok yang gopang itubu memang abang doa kangoma na siya medan alay mo lo hami si matuami son na marbor sitio hami ma amang paidudu di Palembang tuhamu akageleng nami marpangidua kami ati amang boru na boru bako de siang do lo marsugo na boru akalasin roha do akanasing dihita na marhula boru pos rohaku na boru unang pola na trosaha jotu meda molotunga dong dah hulang lobi taringo boru namion pabua tu au na boru do tuidam asa au paingot to boruku alai pos rohaku na boru si buat dame si dio bolas ni roha hagabion hasanga pomon dung sahat boru namion di bagas muna apala diari sadarion molo tunga dong na lobi hurang pakateon nami do pena pasato madok mole ate alanya kapartikian mardomu sirang mahita sian yang anon borha mahami hula-hula muna raja si majutak mendapat tokutan nami itu baligi. Terima kasih buat keluarga yang sudah hadir semua hari ini, keluarga besar Simamoral, keluarga besar Sinaga, keluarga besar Simanjuntak, Sitorus, dan lain-lainnya yang sangat banyak, yang susah disebut satu-satu karena kita udah capek, tapi aku dan Bang Duan pasti sangat bersyukur hari ini karena kebahagiaan ini sangat penuh, sukacita kita penuh, walaupun akhirnya hujan tapi kita tetap bisa menjalankan sampai malam dan kita tetap masih setia hadir di sini sampai detik ini. Terima kasih buat semuanya yang sudah tetap setia di sini sampai akhir acara. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah bantu. Terima kasih juga buat vendor yang sudah bantu hari ini. Semoga kita sehat-sehat selalu. Semoga kita bertemu di lain waktu. Terima kasih. Shalom buat kita semua. Sebelumnya terima kasih sebesar-besarnya kepada semua keluarga yang telah hadir pada acara kita hari ini. Terlebih untuk keluarga besar Simamora dan juga keluarga besar Simanjuntak yang saat ini kita telah menjadi keluarga, menjadi satu keluarga. Mohon doanya kepada Amang Inang semua untuk kami. Semoga kami bisa menjadi keluarga yang baik, takut akan Tuhan, dan kami saling mencintai, menyayangi satu sama lain, sehidup semati, dan tentunya kami menjadi berkat untuk semua orang. Doakan kami untuk jadi yang baik. Demikian, terima kasih. Shalom buat kita semua. Shalom. Parjolo sahali madok mauliate itu cita tua mata pardengan basa. Ala di leon do PT hahe pason sahatu tikion. Taboto do waktu ta mulai siang pagi na sogot sudah siap-siap untuk melaksanakan pesta ini. Dan kita masih diberkati Tuhan dengan kesehatan. Sampai saat ini bisa kita masih saling tatap muka. Boy masih adop-adopan di nanau sampai na mangujungi ulot tadi bagasan sadarion. Tuhamu hula-hula nami tarlumu bisa majutak. Songoni sude horong ni hula-hula ni nami si majutak. Na subuh hugare hami mau liate ma dihamu Amang Inang terlaksana dengan ulot tasadarion di sudi tangyang muna pasu-pasu muna tu anak do parumain nami di tikion
Dan terdok kami hata mauliate di atas ni hata mauliate ma Tuhamu sudi hula-hula nami si majutak songoni horong ni hula-hula nami si majutak. Songoni mah hata tu hula-hula nami nang tu hita na mardonga tubu toga si mamora usun di Bataraja nang mangulahon ulota di bagasan sadarion mauliate mamang di halo jauh muna mulai sian mamulai kita uloton adong terbesit nang marulau kita diulah kamu dua ulono satu sadarion denggan mauliate ma di halo jauh muna do di pikiran muna naung di baik kamu asa denggan jala une uloto sadarion. Jadi di hamu terlemu badia kamu boru nami. Boru si mamora, tugas si mamora. Di halo jauh muna, di pangurupyo muna di hami. Aka hula-hula muna. Boy denggan uloton mardalan. Di halo jauh munai saya tuhat tama na mga leo paso-paso di hamuna. Aka rezeki dohot terlumobi di hai pason. So ni manang di hula-hula nami na adong do pedison lumba hula-hula nami sinaga. Moliate ma ito eda aka bapakku inokku dison pasu-pasu munai ma apehok kamu tuhami terlumobi ma tu beremuna dohot boru muna. Naung tapes tahun di bagasan sadarion. Anggia manasida gabe keluarga yang berbahagia, harmonis dan menjadi keluarga yang baik di hadapan Tuhan dan menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Songoni mah takut Tuhan muna terlumobi dia para jaon nami sudi di boru nami do terlumobi di dongat tubuh nami. Moliate ma. Perjulu mah hudok ko kami hamulitan di roha nami. Di hamuna boru bere nami. Tugas si mamora. Di sudah nagogo doh tenaga waktu muna nabi muna gabe uli dengan sudah ulauta di bagas sadaron. Dan sekolah sadario be. Siya mula na along borti ni ulauta. Naneng manguli anak nami. Di huwa si hamudo. Mola tegorang ma di hamuna boru bere nami. Sangoni manang dong atubu nami. Mola tegorang ma di hamuna. Dengan uli ulau tadi bagai sadarion. Angkia masih marani Tuhan. Dia mahitahi pason. Dia makapasawasuna toka gijang nyari. So ini manang tu hula-hula nami. Hula-hula nami sinaga. Tulang suhu siobeng lobatoruan. Tulang robot sibolon. Tulang hula-hula anak Martino Dohon Nadeak. Hula-hula Martino Dohon sinaga. Do hula-hula nami sinaga. Mulate ma ditu hata, mulate manang dono nami di hamuna, di baik kamu do hata na uli hata nadengkan hata pasuan, di pasar tamu do ulus na kajang ulus na hafal, di pasar tamu do deke si mundurudur deke si tio. Anggia ma tu hata mana pasau tu sudah natang yang muna tulumbo ma tu anak konami. Salinai hudo ko kami mulate ma di hamuna. So ni manang di hamuna hula-hula nami raja 5 juta suani nang uduram muna salina hudak ko kami. Maulay ate gurang ma nung ngauli sanda sugotan. Jam tuluy tang mo rubbe. Ngaro persalon. Ngaro persal manggugay tang guy mo rubbe. Jadi suani mamuse masih buah-buah. Suani yang tu gereja ngatai ring-ring tu nak yang alak kota. Yang ngari pasawasu Tuhan. Anggia ma keluarga baron anak tahun masih ajar-ajari mana sida asang giat keluarga na berbahagia dan keluarga na di pasu-pasu Tuhan. Nah orang lebih hami sebagai hami Tuhan rumah. Nah orang lebih hami diulatan mengdo apa hami. So ni ma sidoro nami molate ma ya hula-hula nami na sembedan nang nasedi naraka san luat nasing. Tagam semula de hamuna udoko kami romahmu dalena maja unami. Ya. Tu hula-hula nami pangmai tulang. Mulai hati mak komunikasi tanda seliling masih dengan anggia mak tua karir nama ngiupe cai lam tu dengan nama hubungata jolo anggia mak keluarga yang berbahagia. Mulai hati mak tulang, mulai hati mana tulang, buti mak.
huapo kami may martongani jabu. Jala huwak kami may tu tongani jabu nami. Asa turtume na duhur tio may nalote. Hata nauli, hata pasu nang pinasa muna sayunang mamuba, jala sayunang mamose. Sidok ko ti mahami. Jadi ala nunga si pulhita raja nami. Sa mahita tu panipuli. Jadi ope dihamuna raja ni hula-hula nami raja sinaga. Ala nunga supil dia kapakatayon na pasa hata nauli hata nadingga kami tu horok para jaun nami. Nuaing partikia nu pasatami atuamu asa tutupa mo maulaw di bagasan tangiang. Sidok ti mami. Sian manugut na di sibuha-buhay sa hatu pamasu-masuon di berename sian huriai sa hatu ulaon sadarion ulaon adat nagok alani tamado hita madok molate to mata na martua di bata molotungpe kola na audison noeng jong-jong naung sudima hita raja sinaga di Tikion. Nian odope marsiaja riba ala somalna dang adong dipikir rohanami songonon ulaon alani dusma rohata molo didok hula-hula na songon panipuli di ulauta di Palebangon. Rohai marpambanan na burju nang hatana petutu tapasada rohata martangyang kita di bata jahuba na husobahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus madu malati rohami tuho ali Tuhan disaluhut asini roham nah bakilalahon rohanami di ulaon na pinatupani hasuhuton raja simajutak songsonima raja simamora ali Tuhan disaluhut undangan dinasida takasdo di ulaon sadarion dinggad dumardalan ali Tuhan di pataruhodo saluhut na makaholongi keluarga Raja Simajutak suang-songoni keluarga Simamora. Tuhan di parsauran nami dia palatikion mau lihatin mahu pasahat tami itu dopamu. Di sudi asido hotong lendo roham. Di naung di pasahat to saluhut na basa-basam di parsiripeon ni berenami dohot buru nami. Alani ali Tuhan Tuhan mapasahaton nami. Asa homa totong nama masuk-masuk keluargai. Gabi keluarga na berbahagia. Nabui gabi keluarga sitiruan. Di tonga-tonga ni hami ganup terlumbubi madia dopamu. Gudang nair piali Tuhan si pengedon nami tua dopamu. Alai takas dui di botoho. Di ganup hami na mangalehon rohanami di ulaunon ali Tuhan. Lehom mapasupasum tu ganup hami. Natongod piali Tuhan di gedungon. Asa marhite asini rohami pasu-pasumi ali Tuhan buil lammerlas ni rohami di genup keluarga nami atong ali Tuhan pasahatami ma totong diri nami tu adupamu suang soni piali ali Tuhan dinang mardumu sirang pehami sian gedungon ali Tuhan homa totong nama dongani hami sahatu bagas nami bi pajupang di bagasan haye pason opeli Tuhan marningot dohami dia kadu sa pangalesion nami. Rodohami pamuromuna, Simamora di Bataraja tugas Simamora, ima somo bonin deh natabo, namar miak pasangapok kamu hula-hula nami. Tuk songopen na boy patupahami raja nami, dang makurangi di las rohamuna, do dihasangapun ni hamu hula-hula nami.
Songo ni dokone tetua si titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Jadi di sonro do hamin wae. Si majutak si tulu serena parburu. Di nalau pasahaton. Dekke si mudurudur, dekke tio, dekke sahat. Senggiap matutu manguduron nauli nadingga. Tuakari namangi utot tuamu di tonga-tonga ni amang boronami. Citi masih opa golang-golang pangarahuna. Otik susadia na opa tu pahamion. Saya tu hatta martua de batama na pasauton pasu-pasuna. Mbak tutu marsi jalangan.